Hello guys, aji Mother's Day ase, etu para Mother's Day nam te moi para cook kuri ase aji tu. Tu sai sabi, etu dal banai ase, aro yate gahori mangso, alu logai na banai dise moi para. Aji taike cook kuri nidibo koina moi para cook kuri ase. So guys, sabi, ena kuri kena, yate arja morja la chutney bi banabole ase. Etia ase, etu mangso dalibole adua, losun bi kurina rakhise, ready kurise. Aro bhat toh banai loise. To guys, sai thakibi aro sob ke Happy Mother's Day de, ama sob ke. Moi etia church pra ahi jaise, ena kurina moi la mota para sob cook kurina thakishe, because today is Mother's Day. To moi etia khabole ase de, sabi de moi la plate to guys, chutney, mangso aro bhat aji to tai para sob cook kurina khilaishe de moi ke. So thank you. To aji karne imane, till then, bye, see you in the next vlog.